Fretilin manán iha sentru votasaun Nino Konis Santana Lospalos ho totál 61. Domingu loron 21 fulan Maiu tinan ne'e, Sekretáriu Tékniku Eleitorál STAE ho observadór Komisaun Nasionál Eleisaun CNE hahú apuramentu iha sentru votasaun Nino Konis Santana Lospalos, kuaze tuku 3 liu minutu 20 oras Timor-Leste. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu katak Partidu Frente Revolusionáriu Timor-Leste no Independénsia Fretilin ho númeru sorteiu 11 okupadu ho totál 321. No Partidu CNRT okupadu 167. Partidu Demokrátiku PD okupadu 142. Partidu Libertasaun Populár PLP okupadu 55. KHUNTO okupadu 43, no Partidu Verdes okupadu 13. PLP okupadu lima, PUDD okupadu 18, PR okupadu rua, UNDERTIM ida, KSDT ida, MLPM ida, PST ida, PDC zero, APNT ida, PDN zero, no nulu 18, branku rua, reklamandu ida, rejeitadu zero. No totál votus válidu ba populasaun sira ne'ebé halo votu iha sentru votasaun Nino Konis Santana hamutuk 763. Entretantu, tuir dadus totál votante hamutuk 786, mane hamutuk 394, no feto hamutuk 392. Durante prosesu kontajen votus hetan observasaun direta husi fiskais partidu polítiku sira, observadór husi nasionál, internasionál no husi Komisaun Nasionál Eleisaun. Husi Lautém, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.